Aqmescitte çoq beklenilgen vaqia, Fedançıq balalar ve ösmürler klubı on yıllıq yubileyini ötkerdi. Yeşil ada banket salonında talebeler, ana-babalar ve merkezge qol tutqan insanlar toplandı. Sıcaq alğışlarnen kiçik mühlisler sevimli Dingilday qaramanlarını ve Felis ansamblni qarşıladılar. Şap-şap, el çap, şap-şap, er kes elinde sen de oyna, oyna. On yıl. Bu müddet devamında merkez doğdı, östi ve balalıq çağından keçip, ösmürlik devirine kirdi. Bu yıllar devamında o, öz etrafında yañı nesilni topladı ve ana tili müitinde terbiyeledi. Balalarımız, torunlarımız tatarlığını coymasın, ana tilini coymasın. Bu eñ esas maqsadımız, bu eñ büyük balaban işimiz. Bu işni Fidançıq yapa. Kün-künden, yıl-yıldan toqtamay, boldurmay. Gönülden tolu yürekten hayırlayım sizi. Mahsus bu aqşam içün Qaradeñiz Production studiyası tarafından Til beşigi adlı film yaratıldı. Fidançıq balalar ve ösmürler klubunıñ faaliyeti, onıñ tarihı aqqında seyircilerge ikâye etildi. Fidançıq klubu devlet tarafından açılmağan qırımtatar tilinde mektepkece talim-terbiye bergen ilk oqutuv merkezlerinden biri oldı. İlk adımlarnı Fidançıq inkişaf merkeziniñ reberleri Leylâ Bilâlova ve Enise Abibulayeva 30 balanen beraber başladı. Şimdiki vaqıtta merkezde bala bağçası ve ösmürler içün ana tili klubu çalışmaqta. Bu yıllar içinde Fidançıqtan 150-den ziyade talebe mezun çıqtı. Olar çoqusı endi mekteplerde oquylar, amma biz yolumızdan taymaymız ve bala bağçamızda şimdi otuzğa yaqın bala qatnay. Ondan da ğayrı, ana tili klubunda balalar er afta soñunda ana tilimizni, medeniyetimizni ögreneler. Men Fidançıqqa qatnayım üç yaşındam. Fidançıq bu meraqlı leyhalar, dersler, iş ve acayip terbiyeciler ve ocalar. On yıl içinde ocalar bizni terbiyediler, ögrettiler ve şimdi büyük sanalarnıñ yıldızları olamız. Fidançıqta biz balaban bir aile oldıq, ögrendik ve büyüdik. Fidançıq maña bahtlı balalıqnı bağışladı ve qırımtatar tili dünyasına qapılarnı açtı. Ana tilimizge, urf-adetlerimizge, medeniyetimizge, tarihımızğa sevgi aşılamaq yıllar devamında bu merkezniñ esas maqsadı edi. Onıñ talebeleri bugün öz qabiliyetini, bilgi ve istidatını Qaradeñiz Production studiyasınıñ bala yayınlarında, leyhalarında, büyük sanalarda köstereler. Biz de bir zamanları böyle ufaçıq fidançıqlar edik, amma on yıl içinde östik. Asan, sence biz Fidançıqqa daa qaç yıl qatnacaqmız? Safiye, Fidançıqqa beşikten almaylar, amma mında tüşseñ, ketip olamaysıñ. Melek, ve sen bunı balalıqtan bilesiñ de? Ebet, on yıldan berli Fidançıqqa qatnaymız da. Bir zamanları bu çipçeler dayın derslerimizge aşıqa edik. Endi odır-budır işlerimiz çoq. Birine vurulır etim çubuklarını bir-birine vurulır dört defa yerde saplandı melekler. Yıllar devamında milliy tasil, ana tilimizni saqlav ve inkişaf etüv oğrunda çalışıp, Fidançıq inkişaf merkezi kitaplar, metodik qullanmalar, İş defterlerini yarattı. Şu saada olarğa qol tutqan insanlarnıñ sayısı çoq edi. Nice kitaplar bastırdılar ve inşalla da nice kitaplar, oquv qullanmalar yaparlar. Biz de şu olarnıñ işlerinde, olarnıñ ilmiy işlerinde, metodikalarına qol tutmağa azır olurıq. Qaç yıl devamında yañı usullar, Yañı metodikalar, innovatsionnıy metodikalar qullanıla. Körüne ki, balalar kitaplar oquy. Olar çoq mına bu eserlerni sanalaştıralar. Biz köremiz, öyle etip til ögrene. Olar özleri özlerine kitap azırlaylar, neşirge bereler. Olarnıñ özleriniñ teatroları bar. Olar özleri stsenariy yazalar. Kerek olsa, filmler çıqaralar. Er bir şeyni yapmağa azırlar, çünki bu bir zemaneviy bir formatsiya. Talebelernen beraber bu işke ana-babalar ğayretnen yanaşalar. Olar büyük isteknen balalarını derslerge ketireler. On yıl ana olaraq, beş yıl oca olaraq bulunam. Bu menim hayatım oldı, bu menim ekinci qorantam oldı. Öz işimiznen de ğururlanam, ana-babalarımıznen ğururlanam, çünki olar bizge destek eteler. On yıldan evel ilk sefer biz balalarımıznı Fidançıqqa ketirdik ve bu vaqıt devamında olarnen beraber biz da ana tilini vetanperverlik duyğularınen tolup inkişaf ettik Fidançıqnen beraber. Bütün bizim yaşlar, yaş qorantalar, yaş ana-babalar añlasınlar müimligini, tilin müimligini ve balalarını anda alvarsınlar ve qol tutsınlar Fidançıqlara. Can yürekten ister edim Fidançıqqa tilimege, öyle merkezler Qırımda er, er, er şeerinde olsun. Bala bağçasından ğayrı endi mektepte de bulunsun. Fidançın yaşasın, güllesin ve çoqlaşsın! Bizim oğlumız Damir, o, eki buçuq yaşından başladı Fidançıqqa qatnamağa. Mına endi altı buçuq yaşı. Biz pek ğururlanamız. Fidançıqta o pek yahşı oquy, oynay, bilmeyim, ögrene, pek çoq dostları bar. Anda balaçıqlarımız bir qoranta oldılar. Sağ olsunlar ocalarımızğa, olar olarnı pek yahşı baqalar, balaçıqlarımız pek quvanalar, bizni quvandıralar. Bugün bu bayramğa kelip, kerçekten pek ğururlandım, çünki bizim balaçıqlarımız ana tilinde, serbest ana tilinde laf etip, bu sananı yaraştırdılar. Biz bugünki bayramğa keldik ve kerçekten de on yıllıq bir işniñ neticesini kördik. Qorantamız adından Enise ocağa ve Fidançıq bala bağçasına büyük muvafaqiyet bu işte tileymiz. Çoq-çoq bala olsun, talebeler olsun, çoq qırımtatar tilinde laf etsinler, hayırlı yaşlar olsun Fidançıq. Acayip bayramnen Fidançıq balalar ve ösmürler merkezini belli oyuncımız Mayya Nafiyeva ve yırcılarımız Riana Tarkova ve Camdin hayırladılar. Şu dünyada sevgi büyük ihtiyac, Er kesimni sevilmeye muhtac. Eñ güzel yırlarım seniñ içün yazarım, Eñ parlaq yıldıznı men taptım saña. Bu sene Fidançıq balalar merkezi on yıllığını qayd eter eken, öz tarihında yañı saifeni açtı. Endiden başlap Fidançıq IQ merkezi adını taşıcağı aqqında ilân etti ve yañı gimnen paylaştı. Er kün sabadan men kelem mında, Dostlarım ile IQ merkezine, Oynap şeñlenip.